Vinaka na wekaqu, taro mada vei koya tiko sa mai qori. Vakacava tiko qori, sinai tiko se lala? Taro vei koya tiko sa mai, o sinai tiko se o lala? Sega ni rawa ni dua na tamata lotu vaKarisito me vakasinaiti tu vakaveitalia na Yalo Tabu, sega. O iko mo na tamata dau masu, tamata dau lolo, lako tiko na vosa ni Kalou, ya na qai lako mai kina veivakasinaiti. Ke o sa vucevucesa na masu, sega ni dau lolo, vucesa na wili Vola Tabu, kua ni namaka ni ko na vakasinaiti na Yalo Tabu. E sega tale ni dua na sub me sosomi ni ka e tolu tukuna oqo. Sega ni dua tale. Ke o sega ni cakava tiko ya, kakua ni o mai pretend tiko i ke. Kakua ni mai matavulo tiko i ke ni tu vei iko na kaukauwa ni Yalo Tabu mo vakasinaiti kina, sega. O iko na vakaleqa wale tiko ga na lotu oqo. Baleta na lotu nei Jisu ena cici ga ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Vakasoso mada kea. Vakasaqara ena macawa oqo. You must be filled with the power of the Holy Spirit. We must be inspired. Keda meda ceguvi ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Na wekaqu, yakavi nikua e dua na taro levu tiko vei keda na lotu Wesele. Au bolei keda tiko kina. Ena Efeso wase 5, 18, 19. Dou kakua ni mateni ena waini. Keu sa vakadewataka na gauna oqo, dou kakua ni mateni ena yaqona. So sa na qase qo sa cati au sara ga mai qo. Veitalia ga o qai cati au. Au via tukuna ga na dina, kua na mateni, emeni. Dou kakua ni mateni ena yaqona, na waini. Ni sa dau ia kina na ka vakasisila, dou vakasinaiti ga ena Yalo Tabu. So na qase qo e dau tuceba tiko. So na qase qo e dau tuceba tiko na veibogi. Iko sa maeni tiko iko, a maeni. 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 Tabu. Tabu. Tabu na mateni ena iVola Tabu. Sa lako sara tiko ga qo na ivunau. A cava dou sureti au mai kina? Sa lako yani vakadodonu na ka qo. Vakasausau vua na Kalou. Tukuna o Paula, Kalatia 1:10. O cei meu qai vakalomavinakataka? Tamata se na Kalou? Keu sa vakalomavinakataka na tamata, ia au sa na qai sega ni talatala vinaka i Karisito. I'm not a man pleaser. I'm a God pleaser. Me vakavinavinakataki na Kalou. Emeni? Emeni? E rogo lailai vei au na emeni. Emeni? Ka e so e dau tukuna na emeni, sega, sega ni macala e lotu cava oqo. Lotu cava. Dou vaka emeni ga lotu Penitiko. Kedatou na emeni vakaitamera tou cakava tiko kedatou. Tou dei vei koya tiko yasamu, lululu vei koya, tukuna vua emeni. Emeni. Lululu, lululu, lululu. Ice breaking, ice breaking. So e ga tiko. Qo na veivakalotutaki e caka tiko i tuba na ka qo. Tukuna vei koya tiko yasamu, ei, qo na veivakalotutaki. Tukuna vei koya me kida, me kida na yakavi nikua. Sa vinaka, sa na dua mada na tou sere na masu ga. Ena yakavi nikua au sa na qai vunau vei keda. Sa donu? Sa donu? Okay, tu cake vata kei au, tu cake vata kei au, tu cake, tu cake, vanua tiko kina qori. Vinaka vakalevu vei kemuni na tiko mai gaunisala, vinaka vakalevu. Na vosota tu na tu cake mai keri. Dua mada vei keda na dabe tiko vakavinaka qo, da vakasausau mada vei ira tiko gaunisala qo. Vakasausautaki ira, o ira e tu cake tu ga mai na tekivu ni soqo me yacova qo. Ra sega ni bau dabe. Vinaka vakalevu. I salute you. Nomuni tu cake tu mai, tu mai qori. Vei kemuni tale ga na veisoqosoqo lotu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema mai na yakavi nikua. Nomu bogi na bogi edaidai. Rawa ni sota kina kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Dua mada na tou sere qo. Dua mada na tou sere. Vakarautaka na yalomu. Vakarautaka na yalomu. Vakarautaka na yalomu ena bogi nikua. Ni vakarau tu ena vosa ni Kalou. Dolava na yalomu, masu tiko vua na Turaga. Sa sara meke oti. Sa malaude tiko na yalomu. Dolava qo mo rogoca na vosa ni Kalou. Dolava. Haleluya. Dolava na yalomu. Dolava na yalomu. Open your heart to receive the word of God. Hallelujah. Io, Turaga Jisu. Dolava tiko na yalomu, vakarautaka na vosa ni Kalou. Masu tiko, masuta na yalomu. Masuta tiko me yaco yani na vosa ni Kalou. Na wekaqu, you need the word of God. Sureta na qasenivuli levu, na Yalo Tabu. Great teacher, the Holy Spirit. Dolava tiko na yalomu ena vosa ni Kalou. Let the great teacher, the Holy Spirit, to speak to you with the word of God. Hallelujah. Vinaka Jisu. Hallelujah. Io, Turaga Jisu. Holy Spirit. Holy Spirit. Io, Turaga. Sa sega tale na neimami inuinui. Na nomuni vosa duadua ga. Ni vosa saka mai. Ni vosa saka mai. Ni vosa vei Nabua ena yakavi edaidai. Vei ira era sotava tiko na leqa, dredre, mavoa, kavoro, nomuni vosa ena walia na leqa, ena sauma na taro ena bogi nikua. Ni vosa mai na Kalou me keimami bula. Mami sa masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, emeni. Taura tale na nomu idabedabe ena yakavi nikua. Noda ulutaga levu e tiko i tuba na bena, Holy Spirit power will elevate the church, elevate your spirituality. Na kaukauwa ga ni Yalo Tabu ena laveta na lotu. Ia keda meda vakaukauwataka na noda bula vakayalo, meda laveta cake na noda bula vakayalo. Na Yalo Tabu e solia na kaukauwa meda veiqaravi kina ena matanitu. The Holy Spirit will give us power to do the work in the kingdom of God. Holy Spirit, e oya ena solia vei keda. Ke sa sega na Yalo Tabu, a isoqosoqo lotu, soqosoqo ga ni tadovu mai ra. Dou valenilotu. Sa sega vei kemudou na Yalo Tabu, a isoqosoqo sara ga, dua ga na club ni qito tu qo. A sega ni lotu. A sega ni lotu. Ia na Yalo Tabu ena solia na kaukauwa. Ia na lotu, o keda na tamata. We are the church. Tukuna vei koya tiko e yasamu, o iko na lotu. Tukuna vei koya me kila. You are the church. O iko na lotu, o iko. Ke bale ke via laveti na lotu, if you want to elevate the church to another level, you need that power. O iko na lotu. O iko mo rawata na kaukauwa oqo. Ia, au na vunau tiko nikua ena lesoni ga na ivola ni Vula. Lesoni ga na ivola ni Vula, na cakacaka ni Yalo Tabu ena veibuli. Ena Veikatekivu wase 1, 1 kei na 3, noda lesoni nikua, tikina ga e 3. Sa sega ni vakacokotaki ko vuravura, sa lala tu, sa tu na butobuto ena dela ni wasa titobu, a sa yava Na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Yavavala na Yalo ni Kalou. That same Spirit, that Spirit of God is the one manifest in Acts chapter 2. Na Cakacaka wase 2, koya tiko ga na Yalo ni Kalou ya. Koya tale ya, koya cakacaka na Cakacaka wase 2, sovaraki ni Yalo Tabu, koya tale ga eda mai vakananuma tiko ena macawa oqo. Na macawa ni sovaraki ni Yalo Tabu. Macawa ni Penitiko. Ia na macawa ni Penitiko e sega ga ni macawa ni vakananumi. Sega ga ni da mai vakananuma. E macawa ni veivakabulabulataki, ni veivakavoui ni Yalo Tabu ena nona lotu. Ena lotu sa cici tu mai ena 1000 na yabaki. Qo na kena gauna ni vakabulabulataki, vakavoui tale mada kina na toso ni lotu ena dua na yabaki. Au sa nuitaka ni na vaka tale ga kina na yaco yani vei keda yadudua. Sa vakavoui tale mada na noda bula vakayalo ena masu, ena lolo, ena vosa ni Kalou, ena sokalou, ena veitokani, ena vuli sere, ena matasiga. Sa vakavoui tale mada. Ke sa malumalumu, sa batabata mai, sa sega ni da lakova, sa lala mai na valenilotu, sa sega mai na lako ena matasiga. Kevaka sa vo ya, qo na kena macawa, lululu vei koya tiko yasamu. O, daru sa kalougata ni daru sa tiko qo. Dua tale ga e tiko i ke, dau vakayagataka na gaga ni veivakamatenitaki. Dua na dauyalewa, dua na dautagane, kavori vuvale e tiko i ke. Se cava ga na ka, ivalavala ca, nomu bogi tale ga nikua. Nomu macawa na macawa oqo, me vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me cakacaka yani vei iko ena yakavi nikua. E sega ni ka ni vakananumi ga, not just a remembrance, it is a revival. Dua na cakacaka ni veivakabulabulataki, veivakayavalati levu e dodonu me caka vei keda. Da nanamaki tiko na cakacaka ni Yalo Tabu ena macawa oqo, ni da lolo, mera sere na kaikaila tiko, qai tiko na Yalo Tabu. Kedatou sega, keitou dabe toka ga vakamalua, keitou vakila tale ga that the power of the Holy Spirit is present, is with us. E tale ga e dua na sala. Kua ni o lomatarotaro kina, kua ni o lailai kina. E tiko tale ga. Emeni? The church needs more than programs. It needs power. Sega ni program, sega ni program. The church needs power. Believers need more than religion. Sega ni da lai lotu tiko, lotu tiko. We need the Holy Spirit fire. Me yavavala, me caudre tu na katakata ni bukawaqa ena bua e gadrevi ya ena lotu. We need that fire. Koya da dau kilai kina lotu Wesleyana, Aldersgate Street experience. Ena ika24 ni Me, 18, 1738. John Wesley, vakila kina o koya na katakata. Koya eda vakasaqara tiko na macawa oqo, vakavinavinaka na lolo ni lotu Wesley ena gauna oqo a tekivutaki ena Bua. Wasewase na Bua e vakatura yani. Da vakavinavinaka na rai titobu ya. Meu qai kena mata, meu tukuna ena matabose, sa lolo tu kina oqo Viti. Nuitaka na Bua, sega wale ga ni tou vakatura yani, me tou qai sega tiko ni lolo, tou na lolo sara ga o kedatou. Emeni. Tarogi koya mada, o lolo tiko? Io. Io, lolo tiko oqo. Dau tukuna e dua e le via leqa toka nona qavokavoka mai na tewa, a lolo a ana ga. E veicalati, tukuna vei koya tiko yasamu, e veicalati na vakasama ya. Sa lolo ga lolo, sega tale ni lai kana. Emeni. Vinaka. Matai ni ka au via wasea nikua. Na nona sovaraki na Yalo Tabu sa baleti keda. Baleti keda. Baleti iko, baleti au. Tukuna tale vei koya, sovaraki ni Yalo Tabu e baleti iko, baleti au. Tukuna sara ga qo, tukuna. Veitalia o kana marijuana tiko. Veitalia o mateni tiko qo, vakarorogo tiko mai vale. Veitalia o cakacaka tiko na lotu i valenilotu. Rogoci au. Na lako mai ni Yalo Tabu qo e baleti iko sara ga ena nomu dabe toka qori. Dua e vakarorogo tiko mai na yakavi nikua mai Ra, mai na Bua Koro. Rogoci au sara. Na Yalo Tabu qo, ke o dau coqa na lotu, sega ni via lotu. Ia na inaki ni nona lako mai na Yalo Tabu qo e baleti iko ena ivakarau sara ni bula o tiko kina qori. Emeni. Vakasoso mada i kea. Kena ibalebale, sega ni dua e guilecavi. Sega ni dua e guilecavi. Eda nanumi kece, eda nanumi kece na macawa qo. Wekaqu, e lako mai na Yalo Tabu me baleti keda. Tukuna na Joeli wase 2 tikina e 28. Ia ena yaco na gauna mai muri, au na sovaraka kina na yaloqu ki vei ira na tamata kece ga. Tamata kece ga. Sega ni tukuna i ke o talatala ga, o vakatawa ga, tuirara levu ga. Sega, e tukuni i ke tamata kece ga. Au taro mada. Laveliga mada ke o tamata. Ke o sega ni tamata, kua ni laveliga. Laveliga, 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 laveliga. Ko tu mai gaunisala. Ko tu mai vale, vakarorogo tu mai. To those of you who are tuning in through live stream, please raise your hands if you know that you are a human being. Lave, lave, lave. Oh, vinaka. Biu sobu. Biu sobu. Rogoci au sara. Mo kila, Yalo Tabu oqo e lakovi iko mai. Amen. Lako mai. Lakovi keda yadudua mai. Au lesuva mada ga sa votu mai vei au oqo. Ni rogo sara. Na yalomu e tiko qori e sega ni Yalo Tabu qori. Na yalomu e tiko qori e sega ni Yalo Tabu qori. Qori na yalomu ga. E levu era mai vakararavi na yalo ya. Ka nanuma ni sa Yalo Tabu. Sega. Yalo Tabu e tiko mai tuba, o koya qai lako mai loma. Qai sasaga mai loma oqo ke o dolava. Koya na qai lako mai. Au na qai sovaraka na yaloqu ki na tamata kece ga, ke bale sa tiko na tamata, me qai lako mai na yalo oqo ki na tamata. Ke bale so na tamata e rawa ni sega tiko vua na yalo oqo. Ia au kerei keda ena macawa oqo mo na vakasaqara mai, mo na rawata na yalo oqo me tiko vata kei keda. Ena Joni 16:7 ki na 8. Na vuna e volai mai kina na Yalo Tabu oqo me baleti keda na tamata kece ga. Baleta cava? Baleta cava? Baleta na cava? Me baleti au kina, me baleti iko, me baleti ira na kana maruana, me baleti ira dau mateni, ira dau yalewa, na dautagane, vosavosa ca, valavala ca kece ga. E tautauvata, e baleti keda kece. Baleta na cava? Kila na cava sovaraki mai na Yalo Tabu oqo? Baleta ga ni da tamata ivalavala ca. Laveliga mada i ke o koya sa tamata yalododonu sara ga. Kila ke dua na tamata yalododonu tiko ke, vakalesui o koya na iVola Tabu. Baleta na iVola Tabu e tukuna ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Sega ni yacova na ka e vakarorotaki kina na Kalou. All men are sinners and fall short of the glory of God. Romans 3:23. Valavala ca kece. Kila na cava? Qai talai mai na Yalo Tabu me baleta sara ga na bula ivalavala ca qori. Na Joni 16:7 ki na 8. Au sa tukuna vei kemudou e dua na ka dina. Ni na yaga vei kemudou meu lako yani. Keu na sega ni lako yani, ena sega ni lako mai vei kemudou na Dauveivakacegui. Ia niu sa lako yani, au na qai talai koya mai na Dauveivakacegui me tiko vata kei kemudou. O koya ena vakatakila vei kemudou na ivalavala ca. Ya na tikina e 8. Tikina e 9, na ivalavala ca ni ra sa sega ni vakabauti au. Na cakacaka ni Yalo Tabu. Na cakacaka ni Yalo Tabu. O koya me dau vakatakila kina na tamata na ivalavala ca. Keda kece da mai veisau oqo, baleta ga ni a convict-taka na noda bula. Convince-taki keda na Yalo Tabu ni Kalou. Nona kaya, ei, sa rauta, stop it. Rauta qori. O koya ena vakatakila tiko vei keda na ivalavala ca. Na Yalo Tabu e dua na nona mission e talai mai kina e vuravura oqo. Vei kemuni sa vakayagataka tiko ga na waigaga ni veivakamatenitaki, please hear the voice of the Holy Spirit this week. Rogoca mada, rogoca mada, rogoca. Kila na cava? Ni ko na rogoca na domo ni Yalo Tabu, o koya tale ga ena qai vukei iko mo na biuta tani na ivalavala ca. That's why I'm here and can preach to you. Why? Because the Holy Spirit changed my life. Veisautaki au. Au dau mateni. Au dau yalewa. Vosavosa ca. Sa qai veisautaki au baleta ni vakatakila vei au na Yalo Tabu na ivalavala ca. Isa, au jiva e dua e vakarorogo tiko mai qo. Sa sega beka na nona inuinui. Sa sega ni vakila o koya se na sereki vakacava. Au kerea, tonight is your night. Hear the voice of the Holy Spirit. Rogoca na domo ni Yalo Tabu. De o tiko beka ga mai vale ena yakavi nikua, sa yaco tiko ena voqa oqo. Rogoci au, na Yalo Tabu e baleti iko, e baleti au. O koya e vakasalataka na noda bula ena vuku ni valavala ca. Kila na cava? Kena ikarua oqo. O koya tale ga na Yalo Tabu ga, koya na qai solia vei keda na kaukauwa. Na kaukauwa meda tarovi keda kina, meda vakayacora na ivalavala ca. The power of the Holy Spirit. O koya e tukuna vei keda, tukuna vei keda, ei, qori na ivalavala ca. E qai solia tale vei keda na kaukauwa meda tudei kina, meda kua ni yavalati. Vakasausau mada i kea. O na raica tiko, e levu na veitemaki e lako mai vei keda ena gauna eda lotu kina. Ia eda sega ni rawai e kea, sa sega. Why? Because the Holy Spirit sa tiko vata kei keda, koya e empower us. E vakaukauwataki keda meda vorata rawa kina, tusaqata kina na cakacaka ni jimoni, tevoro kece ga, na isetani, na vosa qaseqase ni vuravura oqo. Eda sa rai ena mata ni vakabauta kei na veika e tukuna na Yalo Tabu, eda sa marautaka kina na bula eda tiko. Isa, da loloma ga vei ira sega tiko ni sa kila na dina oqo. Matai ya. Yalo Tabu e lako mai, baleti keda kece sara ga. Emeni. Sa yaco na message. Sa yaco yani. Sa yaco yani. Kece na tu mai vale. To those of you who are tuning in, have you received the message tonight? First point. Second point. Kena karua qo. Yalo Tabu, na wekaqu, o koya na buli iko vou. Buli iko vou. Ko na lesoni nikua. Lesoni nikua, na buli ni vuravura qo. Ni kila, na vuravura qo, sega ni a tu vata qo. O iko qai sucu mai o sa raica na co, na manumanu, na koli, na toa, na vunikau, na ka kece na waitui. A sega tu ni vaya. Rogoca, a sega tu ni vaqo. Sega tu. E tukuni ni sega tu ni vakacokotaki na vuravura. E tukuni ni lala tu na vuravura. E tukuni ni butobuto tu na vuravura qo. Ya na tikina e rua. Butobuto. Ena loma ni sega ni vakacokotaki, lala, butobuto, qai yavavala na Yalo ni Kalou. Gauna yavavala kina, qai vosa na Kalou. Rarama. Kila na matanisiga, ko na rarama o raica tiko qo. Ni mataka, mataka. Lai raica. Ya, sa yavavala tiko na Yalo ni Kalou. Qai vosa na Kalou, qai basika na rarama. Ko na vunikau tu qo, sa yavavala tiko na Yalo ni Kalou. Qai vosa na Kalou, qai lako mai na rarama. Na manumanu, na ka kece e buli, mai na imatai me yacova na ikaono ni siga. Ya na ka kece e vakayacori ena nona yavavala tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Na gauna ni keda na lewe i Viti, da vakatara tale mada na yavavala ni Yalo ni Kalou qo me veibuli vou tale. Na leqa e tiko qo. Sa mai rogoca na vosa ena yakavi nikua. Sa rogoca na HIV and AIDS ena siga nanoa. Na vakayagataki ni wai gaga ni veivakamatenitaki. Kila na leqa e tiko ya. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. Ke dua e mai vosa tu i ke without the power of the Holy Spirit, useless. Sega ni dua na betena. Sega ni dua na betena. Baleta na cava? O koya kana marijuana tiko ya, e tiko na yalona, o koya me tarai. E sega ni tarai ena vosa ni vuku. Sega ni rawa. E tarai o koya ena kaukauwa ni Yalo Tabu, ena vosa ni Kalou, ena qai veisau kina na yalona. Ka veisau na yalona. Sa levu na gone kana marijuana era veisau ga na veivakalotutaki ga qo. Era high sara tu ga mai na marijuana, high sara tu ga na marijuana. Era qai tukuni yalotaka ni ra mai veisau. E cokai ira na vosa ni Kalou. Kena ibalebale, e malumalumu na high ena marijuana, e kaukauwa cake na vosa ni Kalou. Au marautaka na tikina ya. Meda vakasausau vua na Kalou. E druka, e druka, e druka. Na ka sa ga tiko qo me wali, e tiko ga i ke. Vinaka vakalevu Nabua. Ni vakasausau tale mada vua na Kalou ena kena tuvai na ituvatuva qo, me rawa ni lako tiko kina na vosa ni Kalou. Qo ga ena qai veisautaki Nabua. Sega tale ni dua na ka, vosa ga ni Kalou. Emeni mada kea. Veibuli vou, veibuli vou o koya na Yalo Tabu. Au nanuma nona sa lako yani o Niko, o Niko, o Niko. I sir, o keimami qo, keimami kila tiko ni o kemuni lako mai vua na Kalou. Keimami sa raica na ka mana o ni cakava tiko qo. Keimami sa raica tiko. Io. Ia keimami kila ni o lako mai vua na Kalou. Nikotimo. Qai vaqo o Jisu. Sa dina, dina Niko. Ia e dua na ka au via tukuna vei iko. O iko mo sucu tale. Mo sucu tale. A? O yau? Meu sucu tale? Au sa tamata levu tu qo, meu curu tale na kete i tinaqu? Tukuna o Jisu, sega, sega, sega ni o koya qori Niko. Sega ni o koya qori. O iko mo sucu ena wai kei na Yalo Tabu. Mo qai rawa ni curu ki na matanitu qo. O iko sa nodra ivakavuvuli. You are a teacher, a rabbi for the Jewish people. But you need to be born again. O iko vinakati mo sucu tale. O iko vinakati mo buli vou tale. Dina ga ni ko nodra ivakavuvuli na Isireli, you need to be born again. O iko vinakati mo buli vou. Qai cakava na Kalou e dua na cakacaka ni veisautaki tamata vei Niko. Buli vou o koya. Buli vou na turaga qo. Kena ivakadinadina qo. Ena Joni. Gauna sa mate kina o Jisu, Joni 19:39, 40, na qai lai raica i kea. Sa tukuni ni sa mate o Jisu. E rua ga rau kilai ena iVola Tabu. Dua sara ga qo o Niko e mai reguregu. Kauta tu mai o koya worth 2500 nona ka ni reguregu. Me lai bulu kina o Jisu na ilumu. Na ilumu e volia mai o koya me bulu kina na yago ni mate, me lumuti kina o Niko. Dua vei ira na milionea. Koya lako tu mai ya, solia o koya 2500 worth. Koya na waiwai e kauta tiko mai. Raica na sucu vou e lako vua. Me veisau, e buli vou na turaga oqo. Sega ni curu tale na kete i tinana. Sega. E tu ga i kea, e veisautaki koya ga na vosa ni Kalou. Ni tukuna vua o Jisu, Niko, ena tikina e 6, Joni 3, 3, 5 kei na tikina e 6. Tukuna vei Niko, Niko, e vakayago ko koya sa sucu ena yago, vakayalo ko koya sa sucu ena yalo. Taro. Taro ko Jisu, vakacava i keri? Vakacava i keri, sa sucu vakayalo, se sa vakayago tiko ga nomu a sucu ga mai vei na, sa koya sara tu ga qori? Taro, kua ni ga mai, kua ni ga mai, kua ni ga, kua ni ga. Tarogi koya. Tarogi koya, vakacava, vakacava, vakacava tiko qori? Sa sucu vou Niko? Tarogi koya mada ga, Niko. Vakayacani koya mada ga na Niko ena yakavi nikua me kida. Niko, vakacava o iko? Sa sucu vou se sa sega? Ni tukuni yani vua na vakasama ya, o koya qai vakasama tu ga vakavuravura. Ai, o yau meu curu tale i tinana ena ica, na gauna cava meu curu tale i tinana, meu lai, au sa qase tu qo. Sega, sini, tukuna o Jisu. E, Niko, sini o koya qori. O tu ga i ke, rogoca na vosa ni Kalou, ciqoma na kaukauwa ni Yalo Tabu, me vakasucumi iko vou, o iko na veisau mo dua na tamata vou. Ke o vinakata mo tamata vou, mo buli vou nikua, sema ki na Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Emeni. Sa rauta na ivunau, se toso tale? One more point. Emeni. Kemuni tiko mai gaunisala, vinaka vakalevu. Sa vo e dua na point. Kena iotioti ga qo. Mo lako ena Yalo Tabu. Lako voli ena Yalo Tabu. Lako voli ena Yalo Tabu. Tukuna vei koya o Jisu, kena otioti ni point qo. O iko mo lako voli vata kei na Yalo Tabu. Why? Cava na vuna? Cava na vuna meu lako kei na Yalo Tabu? Kalatia e 5, tikina e 16. Tukuna o Paula, dou lako voli ena Yalo Tabu, dou kakua ni kitaka kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Tovo vakayago. Tovo vakayago. Rogoci au, tamata lotu, siga dina, kua ni tamata velavela. Dranudranu. Mosi, e toto. Kua, ni ko sa tu vata na Yalo Tabu, o sini tamata velavela, o sini tamata dranudranu. E vutivuti e matamu na irairai ni veika ni vuravura sa lako tiko qo. Kava barrel. Sinai kina o keda. A? Good purpose. Na sala, qarauna na sala e lako tiko kina. Ke sa ka vakayago, you stop it. Kua ni o toso kina. Why? Tukuna vei au na iVola Tabu, na Kalatia e 5 oqo, 17. Veimecaki kei na Yalo Tabu. Rau veicati kei na Yalo Tabu. Na itovo vakayago e caka tiko. Qai yadrayadravi, ya na vuna au tukuna kina, ni tiko na Yalo Tabu, o koya na vakatakila vei keda, ena tukuna mai vei keda, it's a sin, you don't do it, stop it. Ya na Yalo Tabu ena vakavosa tiko vei keda na veigauna. E levu na ka sa caka tiko qo ena loma ni lotu Wesele. Kemuni na qase ni lotu, vakarorogo ena domo ni Yalo Tabu. Kua ni vakalomavinakataka na tamata. Mo lai saga tiko na vakayago. Kua, kua. Baleta na ka vakayago oqori e tukuna na iVola Tabu sara ga ena lesoni vata ga oqo, o iko na sini rawata kina na matanitu vakalomalagi. Sini rawata na matanitu ni Kalou. Sa qai maumau, maumau, maumau na lotu tu mai vakabalavu, meda qai lai tini tu i eli. Na ilakolako oqo e lai tini i eli, lai tini lomalagi. Koya cava o na tiko kina? Sa bula ga na bula vakayago. Rogoci au, ni sa sega na Yalo Tabu, o iko na bulataka vakalevu na itovo vakayago, baleta ni rau sini lako vata tu kina na Yalo Tabu. Itovo vakayago ya, rogoci au, ni na caka na masumasu ni mataka lailai, o yali. Baleta a vesuki iko na bogi na itovo vakayago. Au sa tara e dua na mata ni bo. Vinaka me kasabura me oti na kena mosi, mo rawa ni o kilai yalomu ena yakavi nikua. Tiko, soli na bula, vakavoui na bula ena macawa ni Yalo Tabu. Lako mai na Yalo Tabu me baleti iko. Rogoca, mo drau sala vata, drau sala vata, drau sala vata. Talatala, rawa ni biuti au na Yalo Tabu, rawa ni biuti iko, rawa ni biuti iko, rawa ni biuti iko na Yalo Tabu. Sa vosa o Saula, Saula, Saula na tui, Saula na tui. Qai via vala o koya, volai vaqo, na gauna sa cala kina o koya na mata ni Kalou. Sa via vakatutusa na veika kece ya, qai tukuni vaqo. Sega ni kila ni sa biuti koya na Yalo i Jiova. Biu. Samisoni. Koya na tamata qaqa. Samisoni o kila na kena italanoa. Sa iotioti ni nona vesu, qai vaqo o koya. Au sa vakayacora tale mada na ka au dau vakayacora e liu. Meu vakurekurei au mada ga. Ni o koya kure ga vaqo, cacavukavuka na dali. Qai lai cakava o koya na kena ikatolu ya, sa bacani koya o Tilaila, ena nona bacani koya me rawai koya. Qarauna vakavinaka, de o sa bacani, o sa rawai oti tu, o qai via kaya tiko, au na vakurekurei au, au na cakava tu ga na ivalavala qo. Rogoca na ka qai tukuni vei Samisoni. A sa sega ni kila ni sa biuti koya na Yalo i Jiova. Ni qarauna, ni lako vata kei na Yalo Tabu. Baleta vakasaga, the Holy Spirit can leave you. Sa qai mai toso tu ya na experience me vakataki iratou mai Lomaiviti. Nodratou timi e toso ga na experience. E vinaka na experience. But without the power of the Holy Spirit, it's useless. Sega ni vakabetena. Na dua na dede na lotu. Noda kila na ivunau kei na veika kece eda cakava. Rogoca, ke sa yali na Yalo Tabu, eda sa na vakamate lotu tiko ga o keda na qase qo. A sega ni dua na tubu. To elevate the church to another level, we need the Holy Spirit power to empower us to preach the gospel, to win souls to Jesus. That's what we are doing. Please, Christians, please, Methodist congregation, you must receive the power. Open your heart to Jesus. Ena yakavi nikua, mo rawata na kaukauwa levu oqo ena siga nidai. Cava na kena betena vei keda? Meda maroroya tu na itovo vakayago, vakavuravura, qai yali vei keda na Yalo Tabu. Jisu e tiko ga e yasamu ena yakavi nikua. He's there with you, the Holy Spirit. Vanua cava o vakarorogo tiko kina mai vale, tiko qo ena gaunisala. Cava na isulu o daramaka, se cava na ka o cakava tiko qo. Jisu via vakavouya na nomu bula. Tauri koya. Tauri koya na bogi nikua. Sega tale ni dua. Au via surevaka tiko edaidai. Yalo Tabu ni Kalou sa yavavala tu qo. Ena bula sega ni vakacokotaki. Koya sara na bula qori e vinakata tiko na Yalo Tabu ena bogi nikua. Vinakata tiko na Jisu me lako yani me lai vakacokotaka. Bula kavoro, bula galili. Jisu e rawa ni tomitomika na tikina sa kavoro qori na yakavi nikua. Me vakacokotaka tale. Me vakatawai yani na bula lala. Me qai cila yani nona rarama ena bula sa butobuto. Au sureti keda na bogi nikua. Vanua cava o tiko kina qori? Se o tiko mai vale, sega ni tabu. Cakava e dua na digidigi, e dua na vakatulewa ena bogi nikua. To all our viewers who are tuning in, can receive Jesus wherever you are listening around the globe. Veivakalotutaki yaco tiko yani loma ni bai ni lotu e Nabua. Rawa ni yaco yani keri na biau livaliva, na kaukauwa mana, na sau ni Kalou na Yalo Tabu vei iko. Tara na nomu bula. Au sureti iko mai. Au na veisureti na veibogi kece. Koya e lako vei Jisu. Keda lotu vaKarisito eda dau lako vei Jisu ni da sureti. Waraki iko tiko ni o gadreva tu na wai ni bula oqo. Sega ni voli. Soli wale vei iko na wekaqu. Na karamaca ni bula e vuravura. Eda vakayagataka na veika eso e sega ni vinaka vei keda baleta ni da karamaca. Io, Jisu ga na wai ni bula. Jisu na wai ni bula. Jisu na wai ni bula. Dolava na yalomu vei Jisu ena bogi nikua. Dua beka nomu tavutu, dua nomu tao, dua nomu tasogo e tiko qori. The only hope is Jesus and the power of the Holy Spirit. Koya duadua ga oqo can set you free. Koya rawa ni vagalalataki iko ena bogi nikua. Lako mai. Lako mai. Lako mai, vei kemuni na tu mai gaunisala. Tovolea mo toso mai loma ni bai qo. Toso mai, lako mai. You are free to come to Jesus. You are free, mai. Come as you are. Lako mai. Nomu isulusulu ga qori, lako mai. Lako mai vei Jisu. Koya valavala dodonu, tiko ga yani, au sega ni mai sureti iko. Au mai sureta ga nikua na tamata ivalavala ca. Ko kila ni tamata ivalavala ca, you come to Jesus. Ke o ivalavala dodonu, dabe tiko ga. Just sit there and relax. You are not needed here. I'm here to call sinners to come to Jesus. Mai, lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Tamata kece ivalavala ca. Tamata kece. Brothers and sisters, do you understand Fijian vernacular? You need to receive Jesus. Jesus loves you and He cares for you. He wants to save you. If you are staying around Nabua, hearing the message tonight, please, He is the only hope, Jesus Christ. We have to commit our life. We have to say yes to Jesus. Don't you ever say no to Jesus. Why? Because He's the only one who died on the cross, shed His blood for our sins. Please, my brothers and sisters, come to Jesus. Jisu, dua nomu leqa e tiko qori. Jisu, dolava na yalomu. Jisu e tiko voleka qo. Holy Spirit is with you. Yalo Tabu sa tiko qo. Ciqoma na yalo vakabauta ena yakavi nikua. Haleluya, haleluya. Lako mai na vakabauta vei Jisu. Nomu leqa kauta vata mai. Nomudrau leqa vakaveiwatini. Nomudou leqa vakamatavuvale. Dua beka sa lekaleka tiko na nona rai. Sa vakanananu tiko me kauta tani na nona bula. Jisu tu qo, e waraki iko. Tu vakadua, lesu mai vei Jisu. Vinaka vakalevu na yaco mai na yakavi nikua, na imatai ni bogi eda sureti tiko kina. Keda na vakavouia na noda bula. De rairai sa segasega mai na wili Vola Tabu. Sa segasega na masu kei na lolo. Sa vucevucesa na lotu. O iko sa vinakata sara ga na veivakavoui ni Yalo Tabu. Nomu bogi na bogi nikua. Vakatusa na nomu bula vei Jisu ena bogi edaidai. Dua beka sa vakatulewa vakadua ena bogi nikua, iko sa kalougata vakalevu. Kalougata baleta o lomalagi e reki ni ko sa lesu vei Jisu ena bogi qo. Sa vinaka. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Sa vakadinadinataka na noqu malumalumu kei na noqu ivalavala ca. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Ni vakasavasavataki au ena nomuni dra. Meu savasava baleta niu tamata ivalavala ca. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Ni curu mai, mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa yalataki au vei kemuni, ka solia colacola, duidui na ka era kauta mai, o kemuni duadua ga ni kilai ira. Au sa kerekere vei kemuni, ni yalovinaka na neimami Kalou levu, Kalou e duabau, ni qai ciqomi koya ena siga nikua. Nona leqa ni vukea, nona gagadre ni sotava, nona tauvimate ni koya. Nona lomaocaoca, nona rarawa, nona kai, ni sobuti koya ena nomuni vakacegu na Kalou. Kemuni saka na Kalou levu, lumuti ira, maroroi ira, tauri ira de ena ligamuni, me ra lesu ena yalomuni, ra rawata tu na kaukauwa levu, me ra qaravi kemuni kina na neimami Kalou, qaravi kina na nomuni lotu. Na masu sa cabo vei kemuni, e yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Vinaka. Na soli bula vou. Qo na ka e marau kina o lomalagi. E dua ga na ka e marau kina o lomalagi, ni dua na yalo e lesu vua na Kalou. Marau sara ga o lomalagi. Sega tale ni dua na ka e caka tiko i ke e marau kina o lomalagi. E marau ga na Kalou. O lomalagi e volai ga na iVola Tabu, e marau ni yalo e lesu. Kevaka o iko ena bogi nikua, o iko vakamarautaki lomalagi. Isa, Sa tiko qo ratou na dauveiqaravi, sa qo i muri. Au kerea, gole ga mai sa qo. Taku sina. O iko sa vakamarautaki lomalagi. Lai volai na yacamu. Lotu cava o lewena, rogoci au. O iko lotu tiko ga e nomu lotu. Lako sina, sa na qo, sa na qo, sa tu qo ira na kena dau. Me ra taura na yacamu, nomu valenilotu, mo na qai qaravi iratou nomu qase. Lotu cava? Mataveivalu oti qo, e mai sureta na lotu kece ga. Baleta me da lako vei Jisu, sega ni da mai lotu Wesele, da lesu ga ki na noda lotu. Emeni? Ke o qai papitaiso tabalomoci, qai lai tabalomoci yani e nomu lotu. Lotu Wesele, na noda cakacaka qo, mai vakauti kemuni wale ga, mo ni lesu vei Jisu. Mai, lako mai sina qo, lako mai sina qo, lako sina qo, koya e soli bula vou. Lotu i kea 24 hours a day, 7 days a week, a lotu mai cake ya. E volai na iVola Tabu, it's biblical. Keda sa vucivuci sa, keda sa sega ni rawata na lako i lotu mosimosi na mataka. Da qai rawata ga na siga levu yakavi ni da sa baci sega ni lako. Sa vucivuci sa tu vaya. Mo na qai lai rawa vakacava na lotu mai kea? Ni rogoca na wekaqu. E dua ga na ka e lai caka i lomalagi, na cava? Lotu. Au kerei kemuni mo ni dau lotu. Me vakasinaiti tale mada na noda valenilotu. Emeni? Keda ga da sa sega ni lai lotu, sa lala valenilotu. Ni da sa sega ni lai lotu, o keda na siga dina. Lako mada ga iko na siga dina, lai lotu. Lai lotu, lai lotu tiko, vakamatautaki iko. Ia sa dua na ka na noda dau vakalewena vakalevu na veivanua ni soqo. Taura au. Levu ga na soqo, levu na soqo, levu na soqo. Rogoci au sara. There is no community hall up there in heaven. No hall. Why? E sega ni dua tale ka o cakava tiko qori e lako mai kea. Only the biggest up there in heaven. Dua ga na valenilotu levu tu mai kea. Eda lai lotu kina. Au kerekere, vakavoui na nomu bula. Ke o sa dau vucevucesa tiko, ke o sa dau ulubale tiko na lotu, sa tekivu sara ga qo mo sa makutu na lotu. Baleta na lakolako i kea, o na lai lotu ga. Emeni. Kena ikarua, so tiko i ke sa levu ga nona lako ena nona mobile. Sa sega na lako ena Vola Tabu. Vakavoui na nomu bula. Ni tiko na Yalo Tabu, iko na dau wili Vola Tabu. Tiko na Yalo Tabu. Sa sega ga, iko sa sega sara ni taleitaka na iVola Tabu. Dau wili Vola Tabu. Kena rua tale, dau lotu, dau masu. Emeni? Lotu, dau masu, lolo, masu, lolo, masu, lolo. Rau qo rau veiganeni, rau veitacini vinaka sara rau. Lotu, lolo, masu, lolo, masu. Dau lako lai lolo, dau lai masu. Kena iotioti ga, ni vakavinakataka tiko nomuni veiwekani. Sa donu? Loloma i ke, loloma i kea. Sa donu, tamata lotu vaKarisito, e? Loloma me lako tiko, nomu veiwekani me vinaka. Unpardonable sin. Na ivalavala ca sega ni vosoti, ni ko cata tiko na wekamu. O iko, ni ko na qai vakatutusa yani vua na Kalou, ena sega ni rogoca o koya na nomu vakatutusa. Baleta o sega ni vosoti koya tiko na wekamu e tiko e yasana kadua. Kevaka o via kila na kena tikina Vola Tabu, Maciu wase 6. Maciu wase 6, 14, 15. Lai wilika. Na ivalavala ca na sega ni bokoci, nomu ivalavala ca. Ke o via vakatusa yani vua na Kalou, ke o sega ni o vinaka tiko nomu veiwekani e yasana qo. Na ka levu qo vei keda na tamata lotu, me vinaka tiko na noda veiwekani. Meda veilomani. Tukuna o Jisu, qori na ka era na kila kina na lewe i vuravura ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka sa vinaka na nomudou veiwekani. Au nuitaka ni sa na matata. E va na ka au sa mai tataunaka, au na tataunaka ena veibogi kece sara vei kemuni. Me rawa ni kasadei vei keda, lotu, wili Vola Tabu, masumasu, lolo, vakavinakataka nomu veiwekani. Emeni? Lululu vei koya e yasamu. Lululu. Daru sa vakavoui ena bogi nikua. Daru vakavoui ena bogi nikua. Lululu. Bless-taki koya ena yakavi nikua. Vinaka, so e lako tiko mai e tauvimate. So e lako tiko mai e tauvimate. Tauvimate lelevu, e? Kua ni tauvimate vakamenemene, koya e mosi tu ga qori. Lai bobo ga ena waliwali. Ia, o ratou na dauveiqaravi, o ratou tiko sara ga, kena tauvimate toso sara, e? Toso mada, sa na i vei? Sa na i vei? Veiqaravi ni tauvimate, dou lako sara ga. Koya e tauvimate e lako tu mai. E, na gone, kevaka e so e vesuki tiko, so e dau vesuki tiko na nodra bula, lako mai, lako mai, lako mai. Lako mai mo sereki. Ragone. Lako mai. Kena iyau oqo, lako mai. Na gone, dua dau vakarau veitarogi tiko mosi na uluna, dua vakarau veitarogi tiko mosi na ketena. O iko sara ga mo lako mai ke. So na ivesu e tarai iko tiko. Kua ni rere. Ai, au sa via vakasalataki. Kua na back door tiko, kua na back door. So dau sega ni lako mai ke, sa qai dau lai qiri tale tiko vei au, lai talatala, rai. Sega, sega sara ga, sega sara ga. Sa tiko i ke, lako mai ke. Sa donu? Sa qai dau lako lo tale tiko yani ni oti vata qo. A qai dau lako, o keitou, e vakacava kemudou? Dou cegu sara ga ni, lako mai ke. Qo ga na kena vanua. Levu era qiri tiko mai na yasayasa ga qo, tukuna, au tiko na Bua. Lako ga ni kea. Sa na qo, sa na qo. So sa qase ga, e? Rogoca, so sa qase ga. Lako ga mai, mai kerea mo sa liu yani, meu masulaki iko. Io. A sega ni o cauravou, goneyalewa tale. Sa liu ga yani na ibulubulu. Mai na gone, liu mai na gone. Liu mai na gone. Na gone ni gole mai kevaka e tiko na tauvimate. Ke o sa tiko na bogi nikua, sega ni o lako mai, mo qai via lako mai na dua tale na bogi, vosota. Vosota, o sa kacivi tiko na bogi nikua, lako mai. Koya e tauvimate. Koya e tauvimate. Sega ni dua na ka ni vuli e masulaki qo. Sega ni ka ni vuli. Koya e tauvimate. E au mai masulaki ira na tauvimate. Mo mosi tu beka na yago. Cancer. Cancer. Turi dra balavu, you come. Lako mai. Sa ra bula oti stage 4. Suka mai valenibula, e bula na veimasulaki loma qo. Lako mai na vakabauta. Iliesa Koroi, sega ni dau veivakabulai, o Jisu. Vakabauti Jisu. Arthritis, gout, asthma, cancer. Lako mai vei Jisu. Kerea me kua ni dua e tauri taba, kua. Kua na veitaba. Off taka nomu video, nomu mobile. Kua. Lako mai tu. Toso. Toso. Lako mai tu. Sereka mo. Lako i Jisu. Lako. Mai tu. Lako. Sereka. Sereka mo. Lako. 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 Biuta qo. Biuta qo. Tala. Mai tu. Mai tu. Yes, yes. Mai, mai, toba, mai, mai, mai na vuvu qori. Mai, toba. Toba. Toba, lako, lako. Lako. Toba, lako, toba. Mai na vuvu, mai, mai. Mai, toso, mai na vuvu. Sa. Toba, suka tu. Lako tani, lako tani, mate tale, mate bula kece tale tu, lako tani. Biuta na cauravou, biuta na cauravou iko. Lako tani. Biuta na cauravou, talo, talo, talo. Mate bula, bobo, cava, mate taka, lako, toso, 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 toso. Lako tani, lako tani. Mate taka, mate bula, lako tani. Cemuria laivi, cemuria laivi, laivi. Ai, biuta na itagitagi qori o iko. Mai. Biuta. Biuta. Lako mai tu. Sa bera lako mai, sa bera lako mai tu, sa bera lako tu. Talo. Lewa. Qori, lako, qori, qori, qori. Lako tu. Tasogo. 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 Sema, sema, sema. Sereka, mosi ni tilotilo, mosi ni ulu, lako, sereka na gauna, sereka, mai, mai, mosi ni tilotilo, mosi ni ulu, lako, mai, biuti koya, biuti koya, mai, Jipale, qori, lako tuba, tasogo, qori, mai tuba, mai tuba, Jimoni, lako tuba, tasogo. A cava me suka tu kina gone yalewa qo? Mai, tuba. Lako, qori. Mai, mai na mosi, na vuvuni. Qori, mosi. Mai, lako. Tuba. Lako tuba, lako tuba, lako tuba, lako tuba. Tuba na qase. Mai, kau, kau, kau i vale, kau. Lako vakamalua. Raica na vanua osooso qori. Ai, vagalala i keri. Vagalala i sana qori. Vagalala i keri. Mai. Lako mai tuba o iko. Qori, qori. Tasogo. Tasoni. Lako, yaca i Jisu. Sereka na gone yalewa. Lako, tuba. Lako tuba, lako tuba, lako. Tasogo. Sereki koya. Lako tani, lako tani. Kia muria laivi, kia muria. Kia muria. Lako tani, toso, sereka. Lako, sereka. Lako tani. Lako, lako. Lako tani, sereka. Lako tani, lako tani mai, qori. Kia muria, kia muria. Kemudou na tiko na hall. Tiko na hall. Mai, mai, mai. Toso, toso mai tu. Cegu oca, lako mai tu. Pita, pita, lako tu. Mai, lako, lako, lako. Toso i tuba, cegu oca. Toso. Lako, lako, lako. Lako, Jisu. Toso. Sereki. Lako, lako. Cegu oca, cegu oca, cegu oca. Lave, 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 lave. Okay, right, Jisu. Sereka na gone qo. Dua na tina. Dua na tina. Right, Jisu. Right, Jisu. Sereka na gone qo. Sereka na gone qo. Sereka na tinana. Sereka na tinana. Sereka na tinana. Sereki koya qo. Lako tuba. Lako mai tuba. Mai, mai. Sereki koya. Mai, mai. Iko vakavurea tu na nomu tamata. Mai tuba. Mai tuba. Mai. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Toso, qori. Lako tuba. Mai. Lako tuba. Biuta na tinana. Biuta na Jisu. Toso. Mai. Tamata qo. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako suka tu. Lako. Tuba. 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 Lako tani. Lako tani. Sereki koya ena yaca i Jisu. Kua ni ko tiko qo. Lako tani mai tuba. Tolo. Tolo, kemuni sa na noqu Kalou, sa masu. O koya qo na yaco na veisereki kei na bula, kei na lako rawa na gone. Io sa sereka o koya qo. Lako tani, lako. Toso, yaca i Jisu. Mai, lako mai tuba. Tolo, sereka na nodrau bula veitinani nikua. Yaca i Jisu. Vosa muri, vosa talai. Sa tagutuva ena yaca i Jisu ena siga nikua. Lako tani kece, Turaga au sa masu. Rau na lesu na veitinani. Sa na yaco na bula. Biuta na kete o iko. Toso. Toso. Biuta na kete o iko. Lako. Toso i tuba. Biuta na gone yalewa. Mosi ni kete biuta. Biuta. Biuta na gone yalewa. Biuta. Biuta. Lako tani. Lako tuba. Toso. Qori. Lako. Mai. Mai tuba. Biuta na gone yalewa na. Tabu ni iko tiko keri. Biuta na gone. Kua ni vesuka tiko. Lako tani. Toso. Yaca i Jisu. Lako. Yaca i Jisu. Lako. Sereka na gone yalewa. Lako tani. Qori. Mo sini kete qori, mai tuba. Mai, mai tuba, mai tuba, mai tuba. Lako tuba, lako tuba, lako tuba. Mo sini yago, lako. Tuba, tuba. Sereka qo, sereka qo. Sereka qo, sereka qo, sereka qo. Lako, mo sini yago, lako. Cola qori, cola qori, cola qori, cola, cola. Kau sara, kau sara, kau sara. Kerea me lelevu me tiko mai kea. Lako, mai. Lako, lako, lako tani, lako tani. Lako, lako. Cemuria laivi, cemuria laivi. Yalo ni manumanu soni me lako tani. Yalo ni manumanu soni, mai, mai. Mai, mai, tala mai, mai. Lako tani, sereka, sereka. Biuta, qori. Lako i tuba. Sa. Lako i tuba. A cava suka tu kina marama qo? Qori. Tuba. Tuba. Lako tani mai na ka o vakavure tu na yago qori. Lako tani i tuba. Lako tani. Qori. Ei. Viri, viri, tu, tu, qara, qara. Tu, qara, qara. Tolo. Ei, butu, butu ya. Qori. Lako i tuba iko. Qori. Raica mada. Vakasausau tiko vua na Kalou ni sa rui vinaka, kaukauwa. Druka tiko na tauvimate kece. Lako tani o iko. Lako mai. Tuba. Lako. Sereki koya. Sulu qori. Mo sulu qori kei na daku. Lako i tuba. Taso. Ai. Lako. Lako. Mai tuba. Mai tuba iko sa vesuka mai. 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 Sa. Mai. Tuba. Mai. Mai tuba. Mai tuba. Mai. Tuba, qori. Lako, mai, mai tuba. Raici iko. Toso. Toso, mai. Qori, tuba. Qori. Mai. Sere koya. Lako tani. Lako tani iko. Mai, vakamusi na sere iko. Mai tuba. Tolo. Biuta na gone yalewa iko. Mai. Lako mai tuba. Out in Jesus' name. Lako. Tuba. Mai. Lako. Lako tuba. Toso. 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 Lako. Lako. Lako tuba. Lako tuba. Mai. Lako Jisu. Sere koya. Sere koya. Lako. Lako. Lako Jisu. Lako. Lako. Lako Jisu. Lako. Lako tuba. Lako tuba. Lako. Tuba. Tuba. Toso. Sereka na kete qori. Sereka. Mai. Mai o iko. Sa vesuki koya vakabalavu tiko na marama qo. Lako i tuba. Mai. Mai. Biuta na kete qori. Biuta. Biuta koya. Na yaca i Jisu. Toso. Toso. Lako. Qori. Biuta koya. Biuta koya. Talo. Lako tani mai na kato ni gone qori. Lako tani mai na kato ni gone qori o iko. Mai. Mai tuba. Mai tuba. Mai tuba. Sa vesuka tiko na kete qo vakabalavu. Mai. Mai tuba. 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 Lako. Lako tuba. Lako tuba. Lako tuba. Lako tuba. Lako tuba. Lako. Lako tani. Cemuria laivi. Cemuria. Sega tu ni vakaluveni vakabalavu. Tu ni rabalavu. Tu ni rabalavu. Lako. Mai. Au brain tumor. Sa qai sele oti, oi, oi, kai, kai. Me mavo, e? Me mavo vakavinaka. Okay, set. Turaga, e tukuna na nomuni vosa, mo ni tara na noqu mavoa, kemuni Jiova, ena qai mavo. Mai sele oti na gone yalewa oqo. Gadrevi me na mavo vakavinaka. Na mona oqo, na brain tumor tarai koya. Sele oti ena yaca i Jisu. Sa vakabauta. Sa nikua oqo e dua na veisereki levu ena yaco vua Ena vakilai ni sa mamada, sa tauluva, sa oti mai na kaukauwa ni mate oqo, sa yaco me tu vinaka tale na vakasama. Nomona ena nomuni vakalougatataki. Yaca i Jisu, kau tani na mosi. Mosi dau vakavurea tiko iko na juma ena qavokavo oqo, lako tani. Lako. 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 Biuta na goneyalewa. Biuta na goneyalewa qo. Biuta na goneyalewa. Ei. Lave vakavinaka, lave vakavinaka. Ai tuba. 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 Lako mai. Brain tumor. Vakacacana tiko na qavokavo oqo. Turaga, au nuitaka ni sa na mamada. Ena oti, sega tale ni vakilai e dua na mosi na qavokavo oqo. Ni sa sereki nikua ena yaca i Jisu. Masu, yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Vakabauta. Sa na mavoa vinaka, sa na vinaka tale. Ena yaca i Jisu. Emeni. Vinaka. Tani, lako. Biuta. Biuta qori. Lako tani mai. Lako tani. Kua ni vesuki koya tiko na gone, na marama qo. Lako i tuba. Toso. Toso. Lako i tuba. Mate qo. Lako i tuba. Kua ni vesuki koya tiko. Biuta. Biuti koya. Biuti koya. Mai, mai. Mai, mai tuba, mai tuba, mai tuba, mai tuba, mai, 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 biuta, sereki koya, tolo, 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 iko na kaukauwa ni mate qori, lako i tuba, mai, mai, lako mai tuba, sereka, sereka na sucu vakatauvimate tiko qori, sereki koya, sereki koya na yaca i Jisu qori, lako, tuba, tuba, na yaca i Jisu mai, qori, lako, lako mai tuba, lako mai tuba, lako mai tuba, lako mai tuba, qori, toso, mai, mai, o sa yavala tiko mai qori, sa yavala tiko mai qori, lako i tuba, qori, toso, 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 tau. Ei, mai, mai, qori, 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 toso. Jisu, sereka na itagitagi qo, sereka qo, sereka qo, sereka qo, sereka na itagitagi qo na yaca i Jisu. Mai, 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 sereka na itagitagi. Sereki koya iko, mai, lako mai tuba. Tolo, mai. Sereki koya, sereki koya, mai. Tolo. Sona, sona, sona. Sereki koya. Tagitagi, tagitagi, nona tagitagi, nona tagitagi qori. Tagitagi. Ni cava na bula e ke. Yaca i Jisu. Sereka qo. Lako tani. Lako tani qo na vuce qo. Lako tani. Sereka. Sereka na yava qo. Mai. Mai tuba. Mai. Mai. Iko na vunica. O vesuka na yava qo. Tuba. Tuba. Sereki koya. Qori. Sereka, mai, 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 raica, raica. Tuba, tuba. Biuta na yava qo, biuta qo, biuta qo. Biuta, biuta. Lako i tuba iko, qori. Toso, toso, qori. Lako i tuba, i tuba iko. Lako i tuba, vakavotaki na yava qo. Lako i tuba. Lako. Lako i tuba. Tuba, tuba, TB. Mai TB, mai, toso. Toso mai tuba. Toso mai tuba, TB, mai, toso. Mai, mai, toso. Tuba, tuba, tuba. Sereki koya. Sereki koya. Sereki koya. Sereka qo. Sereka, sereka. TB, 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 Mudu, mudu, mai, mai, toso. Toso mai. Toso mai, toso, toso mai. se talai, veivakacacani kece mai na vuvale, lako i tuba. Toso mai na kena yalo ca, sereka qo, sereka qo, labu. Labu e tiko ke, lako, lako i tuba, tuba, tuba. Lako i tuba, mai, mai, tabu ni tiko. Lako i tuba, toso, sereka koya, lako i Jisu, lako i Jisu. Sereka koya, mai, lako tani, mudu, mudu nikua, mudu nikua, mudu nikua, lako i Jisu. Lako tani, lako tani. Sereka sara ga nikua, lako tani, lako, lako. Turaga, au sa masu. Sa na mudu na mate. Oti vakadua. Lako i Jisu. Lako, sa sereki. Ena sereki. Lako tani. Go. Sereka. Sereka na isema ni yago. Sereka na isema. Sema ni yago kece qori. Lako tani mai, iko na gout. Qori. Sereka qori. Sereka. Lako tani, lako tani vua, lako tani vua, mai. Sereka na liga, sereka kece, sereka. Qori, lako tani mai keri, lako tani mai na yago, lako tani mai na liga. Qori, lako, tuba, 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 na yaca i Jisu. Tuba, lako tani, lako. Sereki koya qo, lako, toso, toso, sereka na tamata, lako, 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 sereka, lako tani. Lako, gout, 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 gout. Lemuria. Sereka, sereki koya ena yaca i Jisu. Turaga, au masu. Yaco na veisereki nikua kei na veivakabulai. Kau tani na mate. Kau tani. Ena yaca i Jisu. Lako tani sara vua. Yaca i Jisu, me mudu. Mudu na mate ena kena kaukauwa ni veivakatotogani. Serauna tale na bula oqo ena yaca i Jisu. Emeni. Vakabauta. Sa oti na tubu ni dra. Vakabauta. Io. E cava? Sereka na kete qori. Sereka. Lako tani mai, ko na mosi dou tiko na butu ni kete qori. Lako i tuba. Talo. Lako mai tuba. Biuta na kete qori na yaca i Jisu. Lako. Talo. Mai na mosi ni kete. Mai. Mai. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Lako mai tuba iko. Tolo i tuba. Sega ni dua na nomu tiko i keri. Sa rauta nomu tiko i keri. Bogi nikua me sa cava kina. Lako. Biuta na lewa. Biuta na lewa. Biuta na boto ni kete qori. Dou vakavure mosi tu kina. Lako. Tuba. Biuta. Biuta na yaca i Jisu. Lako. Toso. Toso na yaca i Jisu. Lako. Toso tani. Toso tani. Toso tani. Toso tani. Biuta. Biuta. Kete, boto ni kete, mosi. Aleluya, sa vua na Turaga eda sa qaqa. Io, da sa qaqa. Yes, we have overcome. We have overcome by the blood, by the blood of the Lamb, word of the Lamb, we have overcome. Hallelujah. We have overcome. We have overcome. We have overcome by the blood of the Lamb and the word of the Lord. We have overcome. Ena sousou vua na Kalou ena yakavi nikua, ni sa qaqa. Ni sa qaqa ena kaukauwa ni Yalo Tabu, ena yaca i Jisu. Ni rogoca. Kua ni o qoroya e dua ena ka e caka qo. Sa donu? Me vaqo, pu, sa dua na ka au tatalai lesu koroi. Sega ni dua na ka au tatalai lesu koroi. Au sega ni dua na ka, e daru tautauvata ga. Sa donu? Nomu tuvasenikau tiko, kei au na noqu qarava qo, qo na noqu ga o yau. Nomu tuvasenikau, e nomu. Au sega ni mai ukutaka rawa na bolabola qo. Kena rairai vinaka tu qo, baleta e so tale era mai ukutaka. Au qai mai vunau. Kena ibalebale, eda vakaitavi vata kece tu ena cakacaka qo. Emeni mada kea. Vakasausau mada ga vei iratou na ukutaka tu na bolabola qo. Vakasausau. Vakasausau, da vakavinavinaka kina. Nomu tali, nomu caka masumasu, nomu vunau, liuliu ni matasiga, liuliu ni veisoso. Eda tautauvata kece sara tiko ga. Qori e nomu, qo e noqu. Meu qarava qo. Da dui qarava ga ena yalodina. Emeni? Au kaya tiko ni da tautauvata, kua ni o talanoataka e dua, ke o talanoataka e dua, talanoataki Jisu. Emeni? Emeni? Talanoataki cei? Jisu. Pu, sa dua na ka na kaukauwa nei Jisu, keimami vakadinadinataka tiko. Nona cakacaka mana, nona veivakabulai, nona veisereki. E dro, e yavavala na tevoro, e moqe na ka kece ya. Ya na ka, o ira lako mai na bula vinaka. Era sega ni kila ni tu vei ira na timoni. Ia na kaukauwa ga nei Jisu, qai cemuria tani mai tuba na timoni ya. O, sa totoka, e? Sega ni o Iliesa Koroi. Ni cava na bula eke, ke o dau tuvasenikau tiko ga, ke o dau tali tiko ga, e au cakava tu na veivakalotu qo, veiyasai vuravura, lako tu qo, rogoci au. Ni cava na bula eke, e dua na peni na kemu isau, o yau tale ga e dua na peni, tautauvata sara ga. Vakasausau tale mada kea. Vakayaloqaqataki keda. Tavi ga o qarava tiko, qarava ga ena yalodina. Emeni? Kena karua, kua ni ko qoroya e dua. Kua ni vakayatuyatutaka e dua na tamata. Meda vunitaki kece, me laurai ga o cei? Jisu, da laveti Jisu. Laga tale mada, eda sa qaqa. Ni kila na sere ya? Okay, tu cake vata kei au, tu cake vata kei au, da laga kece mada. Sa druka na ka kece ga, veikaukauwa kece e druka, eda sa qaqa o keda. Vakavinavinaka na vuvale mai Makoi, Teca kei na nona vuvale, tiko rawa vata kei keda. Na vakavinavinaka ni tou mai tokoni keda na yakavi. Io, eda sa qaqa. By the blood, by the blood of the Lamb and the word of the Lord, we have overcome. We have overcome. We have overcome by the blood of the Lamb and the word of the Lord. We have overcome. Io, eda sa qaqa. Ena vuku i Jisu Karisito. Eda sa qaqa ena vuku ni dra kei na nona vosa. Eda sa qaqa. Jisu sa qaqa. Ni sa qaqa. O ni sa qaqa na neimami Kalou. Sa marau ni mai cava na imatai ni yakavi. Draki o ni vakarautaka vei keimami. Sa matalau. Keimami tiko ga ena ruku ni dela vuvuo. Sa marautaka na nomuni veivakarautaki ena bogi nikua, na nomuni vosa. Sa sarava tale ga tu na nomuni vosa, o ira kece era vakabauta, era vakatakila na veivakatakilakila oqo. Tabaki ira na tamata e ligadra era na bula, era cemuria na tevoro ena yacaqu. Ni sa kaya tale ga vei keimami, ia ni ra sa lai vunau, ni sa lako vata kei ira, cakacaka vata kei ira, era sa vakatakila na ivakatakilakila me ivakadinadina ni nodra vunau. Sa sega ni o ni vunautaki, sa vakatakilai tale ga na kena ivakadinadina ni o ni sa veivakabulai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ni qai vakalougatataka na wasewase o Nabua. Ra dui lesu tale ena nodra veivuvale, nodra veitabacakacaka ena yakavi nikua. O ira na gone era mai vakaitavi me ra wasea na itukutuku vinaka ena sere kei na meke. Au masu ni ra vakalougatataki mai vei kemuni. Kevaka e dua e sotava tiko na dredre ni bula, sotava tiko na leqa, e vakarorogo tiko mai vale ena yakavi nikua, ena yaca i Jisu sa masu, sa na sereki vaka kina ena bogi edaidai. Vanua cava e tiko kina ena yakavi nikua. O ira vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, me ra qai vakalougatataki tale ga mai vei kemuni. Na loloma levu ni Kalou, loloma i Jisu, vakacegu veitokani ni Kalou na Yalo Tabu, sa neimami vata na wasewase o Nabua, nei Viti, nei vuravura edaidai kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vuki mada vei koya sa matau, sa mawi, lululu vei koya ena bogi nikua. Bless-taki koya ena yakavi edaidai. Tukuna vua mataka. Mataka tale. E 557, eda tiko rawa ena bogi nikua. Vinaka vakalevu, vakasausautaki keda. E kemuni tale ga na sema tiko mai ena yakavi nikua, vinaka vakalevu. Na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, kalougata ni vakacegu vinaka ena bogi nikua. Vinaka na vukudra saka tiko ga na iliuliu saka ni wasewase. Sa cavuti saka tiko kina na vakavinavinaka.